Ya, betemu baru kitai peninga meri tabi basa ngagai bala kita ke bisi begulai enggau aku ke sekali tu betampung tusun ketiga ensera tiga menyadi tu. Au nyadi pengudah bekau pemarai Nabau Belang ti nyelai ke dinang Raja Belang Punggung dah ba Bukit Petara di Bun Manang Layang. Dia Manang Layang madah ke penusah nya peninga. Kenu ku iya tu tadi ne bisi melaba ke utai bukai. Au sekira ke antu meh nya pia ku iya nya tadi ne. Ti bedendam ke deka nguji ngelabuh ke Raja Belang Punggung. Au ti bisi belalai ba menua Jan Bulan di Tempalai Tajai pia deh ku jaku iya. Au nya ke ngasuh tudah Raja Belang Punggung tu tadi ne nyau gesak. Lalu beguai au ngerah empat iku bala manuk sabung iya ke benama Gamang, Kandau Naning enggau Pantang. Nyadi sida tu betuai ke Gamang begegas kin ngabas nama utai ke udah nyadi ba menua nya. Lalu merintah ke sida nya deh ngasuh bala sida nya tadi. Munuh semua bala antu ti deka nguji ngaga penyarut enggau iya. Tang lebuh bala sida ke nuju ngagai menua beliau sunyi sebedau napatka menua Tempalai Tajai, dia da siku beliau ari menua nya ke benama Beliau Manyi bisi madahka nama utai udah nyadi ba menua Tempalai Tajai nya tadi. Madahka bini Ajan tu tadi dah, bini Ajan Bulan. Peranak ke anak mit ti ga besapit, lalu pengada bala anak mit nya nyelai ari anak orang ke bukai. Nya alai tudah Gamang tu tadi pun lalu ngamatka cherita beliau manyi nya pengada sida tiga anak mit nya meh mai pun penusah utai ke nyadi. Lalu Gamang nya tadi pun mega ngatur bala iya mansang nyerang ngagai Meligai Ajan Bulan. Tang, bala sida ti betuai ke gamang tu tadi ne, enda mujur talah ke bala sida Jan Bulan enggau bala manuk sabung iya di menua Tempalai Tajai nya tadi. Meda baka nya, dia da Raja Belang Punggung tu pen ngangau ke siku da agi manuk sabung iya ke satu, iya nya ke benama Bunsu Lang Burik. Au engka Bunsu Lang Burik tu meh. Manuk sabung iya ti pemadu iya kering dikemisik ke iya da peninga. Nya alai munyi ke sebedau tu Raja Belang Punggung pan lalu ngasuh manuk sabung iya Bunsu Lang Burik nyadi ketuai serang au ngalah ke bala sida Ajan Bulan ke sekali tu. Nyadi bala manuk sabung iya ke udah nyerang suba betuai ke Gamang pan enggau baru sida tu tadi peninga. Au nyeretai sida Bunsu Lang Burik. Pengawa gamang tu tadi iya nyaru ngarung diri nyadi orang ke ngereja deh. Ti udah lama ngemataka pengawa bala sida Ajan Bulan ke begaga ke genuk temaga di Bukit Kebung munyi ku padah Manang Layang ngagai sida iya sebedau tu. Nya alai taja pen bala sida Bunsu Lang Burik enggau manuk sabung iya ke bukai pia mega enggau bala sedadu udah lama datai ba menua Tempalai Tajai tang meh sida agi bedau dulu nyerang peninga laban laban kenu ku agi nganti au enti lebuh maya bala sida uhh Jan Bulan tu tadi kena ngadang da endur alai sida ke nyerang. Nya alai sida iya tu tadi nganti ba siti kampung ni menua nya. Nama berita sida ke ba Bukit Kebong din diatu? Ku Bunsu Lang Burik nanya Gamang. Au laban Gamang ngemata ke pengawa bala sida ajan tu tadi ke begaga ke genuk temaga ba Bukit Kebong din da peninga. Naka ke diatu sida udah mujur nembuka dua iti genuk aja tuai. Ku Gamang nyaut. Kemaya sida deka belabuh bejadika pengawa nya deh? Ku Bunsu Lang Burik nanya beliau manyi. Senentang nya enda ga aku nemu tuai. Laban enti pengawa sida nya semina ditemu bala manuk sabung enggau bala sedadu iya ke ba bukit Kebong din aja, ku beliau manyi nyaut. Awakka aku mansik pekara nya tuai. Ku Gamang nyenggup diri. Enggau meh. Tang aku enggai enda bisi jaku didinga dek gamang. Enti dek enda mujur baru ga sekali tu pala dek ku bumbung. Ku Bunsu Ulang Burik nangkang gamang. Au mih tuai anih irau dek. Ku gamang bejaku lalu nguing kediri. Au gamang nya tadi pen lalu nyaru diri baru. Sekali tu iya ngarung diri nyadi raban sedadu sida ajan au sida ajan bulan nya tadi. Au da nya dia iya pen betanya ba sebelah sedadu ke bisi dia alai iya bulih berita bekaul enggau timpuh ke bendar. Kemaya sida ajan bulan ke deka bejadika pengawa muja genuk temaga tiga. Au angkat ari nya dah dia gamang tu tadi peninga baban ne mulai kediri betemu baru enggau Bunsu Lang Burik lalu madah ngagai siku nya dah. Au tudah Bunsu Lang Burik enda munyi ninga utai ke ditusi gamang ngagai iya. Au lama iya ngendung. Udah nya iya bejaku baru. Pia, nyadi genuk temaga nya ila deka ditusun sida nitih ke tusun bina tiga ba langit din. Enti pia, ajan bulan tentu nganti maya ke engkeman alai iya deka belabuh muja genuk temaga nya. Ku Bunsu Lang Burik bejaku. Nadai nya lama agi tembu orang ke ngetau. Maya nya meh sida belabuh ila. Kira ke sebulan enda meh agi. Ku Gamang madah ke Bunsu Lang Burik. Betul amat jaku deh nya kan. Nya meh maya ke udah diletak jam bulan nya enti pia. Ku timbal Bunsu Lang Burik. Gerah ngagai semua bala kitai padah ngagai sida asuh nyikap diri belabuh ari diatu. Keresa ke nadai tau pupuk gaga lalu dik gamang dik agi diasuh aku nyaru diri nyadi bala sedadu ajan bulan din. Enti bisi utai ke nyelai dipeda dik anang enda berumban dik bepadah kitu. Ku Bunsu Lang Burik mekat bala iya enggau gamang. Au nyadi ba malam siti ne di meligai ajan bulan pedinga. Peda ku sekayu meligai nya ada begau ketegal dayang ngajan bulan ke benama Tali suba dah peninga enti kita agi ingat mati kena bunuh. Nyadi kenu ku tubuh tali nya nemaram ari pala nyentuk ke kaki iya. Oh mati kena racun ipuh iya tu. Sapa ke bempu pengawa tu? Ku Ajan Bulan bejaku lebuh iya ke meratika bangkai tali nya tadi. Au ulun iya, au dayang iya nya tadi neh. Tu tai ke munuh iya tuai. Ku Pangkas bejaku seraya ke nyabut jarum pirak siti ke bisi chechuit ba rekung bangkai tali nya tadi neh lalu dimantaika ngagai Ajan Bulan. Au nya alai Ajan Bulan pen lalu ngambi jarum pirak nya ari jari Pangkas. Dalam kenu ku perening mata Ajan Bulan lebuh iya ke nenung jarum pirak nya tadi peninga. Jarum pirak Bunsu Lang Burik tu tentu bisi siku ari bala iya nyaru diri nyadi bala sedadu kitai ngelama tu, ku Ajan Bulan bejaku. Ngai nyadi enda dibalas uti sida tu tuai. Nyau majak sida tu ke deka ngeregau menua kitai tu. Tu nya udah berani tama ngagai melikai kitu. Nyau bebunuh ke bala dayang. Pia laku baki bejaku. Tentu sida tu udah nemu pengawa kitai ke deka muja genuk temaga tiga nya. Tentu mega sida udah nemu kemaya kitai deka bejadika pengawa nya, ku Ajan bejaku enggau bala iya. Enti munyi nya anang enda bejaga meh kitai udah tu. Maya ke udah diletak nya enggai nyadi diinsur agi ka nya tuai. Laban maya nya ke engkeman alai kitai ngereja pengawa nya ila, ku Janang bejaku. Au nyadi nyuba ari siti peninga ba pelaman merigai ajan bulan. Dia da pangkas nira Janang langkau enggau baki tu benung baum. Nengali ba tanju dia. Ketegal ke pengawa kitai ke deka muja genuk temaga tiga nya udah ditemu bala munsuh, alah enda berunding ke chara bukai meh kitai tu ambi ke pengawa kitai mujur nadai penanggul. Ku Langkau madah ngagai bala iya ke bukai. Baka ni runding dek dah akan? Ku Baki dulu nanya. Nyadi runding aku begitu, ku Langkau bejaku lalu madah ngagai bala kaban iya nya. Peda ku ngenung bala sida ke bukai pengudah ke ninga runding ti dipansutka Langkau nya dah. Au nya ke ngasuh sida tadi nyo lama enda bejaku enggau pangan diri peninga. Oh enti tuai Ajan Bulan nemu sigi disakar iya penemu ditu akan. Kati nadai jalai bukai kelimpah ari utai ti dipadah ke ditu? Ku Pangkas nanya kaban iya nya tadi. Nasib menua kitai bepanggai ba anak mit ti iku nya enggau pemujur pengawa muja genuk temaga ke deka dikerejaka kitai tu ila. Enti pengawa nya bisi tejanggar tauka timpang wai menyadi. Dia menua Tempalai Tajai deka dituntung penulah ke enda ulih diseliahka kitai dudi hari ila. Ba runding aku, nadai jalai bukai agi, nya aja meh jalai iya. Enti kita bisi buah runding ke engkeman agi, padah ke dia meh sambi, ku Langkau nimbar. Peda kenu ku bala sida ke bukai nya tadi. Siku enda menyaut. Tang meh udah nya sida nya tadi lah lalu angkat sama merap tudah langkau. Dia Pangkas lalu bejaku, Akan ngelama aku ke udah idup di siku tu meh mensia ke pemadu lurus ati ke udah dikelala aku. Anang irau deh kan. Enda sekali kami empat tu ngayah ke dei. Sema jaku enti dei dulu ke tisi. Kami sigi deka bebalas, ku Pangkas bejaku enggau Langkau. Sekira sebulan udah nya, dia Ajai Bulan udah nyikap kediri. Nyadi bala anak enggau bini iya sama bela dibai iya niki ngagai Bukit Kebung maya nya. Udah sedia magang semua utai tua wai, ku Ajai Bulan nanya bini iya endu tapa pira. Udah wai, tau mupuk diatu meh. Kitai enti nadai utai bukai agi, ku Endu Tapa Pirak nyaut. Au nya alai sida menyanak pen mupuk nyereta bala manuk sabung enggau bala sedadu ke bukai. Malam nya, bulan kembung mantai kediri ba langit mingkai. Au chukup terang, ku kita. Semuti kena bemendang kenu ku tuchung bukit kebung ke dibanchak panchar bulan maya nya. Au maya malam nya. Ba tuchung bukit nya, genuk temaga besai tiga iti nang udah ditusun nitihka ririh ke patut. Beratus iku kenu ku bala seladu Tempalai Tajai udah nyikap diri bejaga sepemanjai jalai peniki nyentuk ke tuchung bukit nganti penatai bala munsuh ke barang maya aja ke deka ngenataika diri. Nyadi maya tu endu tapa pirak bini aja bulan tadi ngerendut dunggau enggau majau au tudah gerasi tu tadi dikerendut apai iya jan bulan. Au enggau berat ati kenu ku tudah endu tapa pirak ngali ke tudah dunggau ti benung lina tinduk ngagai dalam genuk keterubah. Udah nya majau digali ke iya ba genuk ti kedua lalu kepenudi iya gerasi ba genuk ti ketiga. Nya alai pia mega batu gemala ke dibai sida tiga nya ke ada suba pan bisi ti begulai ke endu tapa pirak engkah iya begulai enggau bala anak iya nya dalam genuk temaga nya tadi. Au udah nya tadi pangkas seduai langkau pan sama bela nangkup ke tudung genuk nya. Nya meh genuk ku berasai sinu anak ati seduai lebuh ke merening mua mata bala anak mit tiga iko nya ke dalam genuk temaga nya tadi. Au udah nya baru aja bulan tu tadi uhh ngelalai ke bini iya. Ada ditempap iya ba punyung pala tudah endu tapa pirak peda ku nadai bebali nyadi batu mit siti. Lalu ditaruh iya ba dalam temilah. Jaga ulih seduai bala anak aku ditu akan. Aku ngarap seduai aja. Ku Ajan Bulan bejaku. Anang irau deh tuai. Nama-nama utai ke nyadi kami duai akan tu sigi nang ngisit ari endur tu. Ku Langkau nimar. Au nya alai pangkas seduai Langkau bela beperening pangan diri pengudah. Ayan bulan ke nguing diri ari endur nya. Nyadi Baking seduai Nira ngipa ba kaki bukit begulai enggau bala sedadu ke bukai. Janang seduai Ajan Bulan empu nganti ba jalai peniki sengian kampung Bukit Kebung malam nya. Bala jelu ba sebelah babas pen nadai didinga bemunyi. Ngichaka Petara sida aki enggau Petara sida ini bisi nulung mandung kitai meh malam tu akan. Ku Ajan Bulan bejaku enggau Janang. Au ngichaka pia meh tuai, ku Janang ga nimbar. Au enda lama udah nya, dia neh kenu ku nama mukai dia siku ari sedadu. Nyau gegesah penatai iya nya tadi dah peninga belanda lalu betesau ngelawa Ajan Bulan. Tuai! Musuh tuai! Bala musuh udah datai ba kaki bukit din. Ko sedadu nya bepadah. Au kitai nyu ngenang ba ba kaki bukit din. Au nyadi bala sida ti betuai ke Bungsu Lang Burik tu tadi nang udah ngenatai kediri au nyerang sida jan bulan ba Bukit Kebung peninga. Enda chechamang gasak bala sida nya. Ada bekedar ke senjata diri lalu nganjak enggau panjung-panjung belaban enggau bala sedadu Tempalai Tajai. Peda jamah gamang mai nya enda kekunggang nyau baka ke betebas kelalang. Iya ke mungga bala sedadu ajan bulan. Nyadi pantak seduai kandau tu tadi pan baka nya mega. Mansang siku sereta dua lalu dipungga. Panjung bunsu lang burik enda ibuh disebut agi. Jari kanan ngenggam sangkuh empat depa manjai genteran. Jari kiba iya nya tadi kekindang bekedar ke pedang. Nadai tan bala sedadu ajan bulan gasak kiya ku kita peninga. Ni dek ajan bulan tu aku udah datai sambut aku sambe sambut. Nang sigi mansang mai bebuti enda ku ngeri. Nya meh aku ke kitu ku jaku Bunsu Lang Burik. Au tekala nya mega dia deh Bunsu Lang Burik tu tadi deh peninga lalu muka penchak iya. Penchak ke digela ngena nama Penchak Semilan Munuh Munsuh. Dia deh kenu kenu ada dijangkam iya pala sedadu siku dinga kenu deh betekerup pala sedadu nya redak ba kerubung pala. Lalu tekala nya mega tubuh sedadu nya tadi lalu bebalik nemaram ngujungka nyau chelum baka ke udah au disalai nyu tengkering ketegal ke udah rangkai darah laban Bunsu Lang Burik nya tadi. Udah nya tubuh sedadu ke semina agi tinggal tulang nya lalu di dicharik ke Bunsu Lang Burik tekala nya ga mega ngenung kenu ku bala sedadu ke bukai nya peninga. Meda penyelai pencha burung lang burik nya. Nurun dek ajan bulan ni. Ditu aku nganti dek. Pia ku panjung bunsu lang burik ari kaki bukit didinga tudah ajan bulan tadi. Au nyadi diatu kitai peninga udah dah manggai ba genteran belaban dalam lubang batu. Nyadi gamang seduai Bunsu landak matak bala sida nganjak bala baki seduai nira ke endang udah ngipa ba kaki bukit nya ke dia. Gamang ada enda chechamang orang empu dah mansang lalu merejuk ngagai tugung bala sedadu Ajan Bulan. Peda kono nadai tan bala sedadu tempalai tajai dibinsai ke tudah gamang maya nya peninga. Tu baru iya asai ke berimba ba tanah baru. Baka ke bepungkal temuda bungas. Anak nagang tulang diri empu tu unggar. Ku Gamak bejaku enggau Bunsu Landak. Aku sigi enggai alah laban ti aku unggar. Ku Bunsu Landak ke nimbar. Pama amat dui ku nya. Ambis bala sedadu nya legi. Ku Baki angkat lalu deka nganjak ngelaban Gamang tang lalu ditagang nira ga iya meh nya peninga. Anang guai dulu unggar. Anang guai ngerembang ngapa tua. Bala sedadu ke bukai tu atur tua dulu. Ku Nira bejaku. Kita ke bukai niki ke atas kin diatu. Nyampat. Ku Baki ngerah bala sedadu ke bukai. Au ninga Baki ke ngerah bala sedadu iya tadi, dia da Bunsu Landak lalu nguyeng. Dia iya baban lalu merejuk. deka munuh sida nya. Tang nama mukai bala sedadu ke belalai ba babas semak dia pan lalu nikau ke sangkuh sida ngagai tunga Bungsu Landak nya tadi. Meda baka nya Bungsu Landak pan lalu musin ke tubuh iya sereta nepis sangkuh ke bisi datai nuju iya maya nya. Angkat udah nya deh iya tu tadi lalu ngekejit baru lalu ngerembai ke duri iya. Peda kenu ada bekechukak baka tuga tinja deh. Duri ke pansut ari tubuh Bungsu Landak nya tadi. Udah nya dia iya pan lalu ngesai ke duri iya nya tadi. Peda ke nyu baka laja sumpit kenu ku duri Bungsu Landak. Dikesuh ke ari tubuh ne iya empu. Bala sedadu ke enda mujur ngelalai kediri tadi ambih parai meh sida iya peninga tekala nya gasak ke Bungsu Landak nya tadi. Meda baka nya baki seduai nira tu tadi lalu mansang bebai ke terabai lalu nepis duri Bungsu Landak nya tadi dinga kenu pekestap terabai seduai alai ke duri. Nya ke terengkah ku kita peninga. Dia dah baik ke ati kelalu ringat tudah baki tu tadi enda berasai tadi peninga merejuk ngagai Bungsu Landak lalu nguji deka mantap siku nya. Tang meh Bungsu Landak mujur ke nyilat sebedau iya ke nyurut kediri ari baki nya tadi. Tambah enda siku tu alah enda surut dulu meh aku tu, ku Bungsu Landak bejaku dalam ati iya. Nyadi tudah baki tu tadi nyemajak ngagai iya da peninga. Tang Bungsu Landak laban ke chukup sikar kechit kiba kechit kanan besilat ke pantap baki ke begagai ke iya nya tadi. Au ke pemuas nya tadi meda baka nya Bungsu Landak lalu nepu diri ngagai tugung bala sedadu ke dia deh. Alai iya tadi nguna sida nya nyadi ke terabai iya ngelari kediri ari baki. Tudah baki nya tadi nyukup kusir peninga enggai nyadi deka mantap iya ne nangi ke ngena bala sedadu iya empu. Au tekala nya mega Bungsu Landak ngesuh ke baru duri iya tang mujur ditipas baki. Au ngalih ngagai tudah nira ke peninga ke benung belaban enggau gamang. Enda chechamang kenu ku gamang tu lalu mantai ke kuku tajam iya nguji deka ngeramak tudah nira. Masa kitu meh ti legi ti. Ku nira bejaku au nanam diri nganti penatai gamang nya tadi. Au iya meh gamang tu tadi nyau semak au udah semak enda memukai dia nira lalu nguing tubuh iya. Udah nya dia deh nira tu tadi lalu ditutuk ke iya ngena jari enggau pun berang tudah gamang kala nya mega gamang ngasai ke berang sepiak kanan iya tak pena nadai asai. Au meda baka nya gamang malas lalu nguji ngeramak nira ngena jari kiba tang nira dulu agi ku kita peninga mujur natuk berang kiba iya baru. Meda dua piak lengan iya ke udah penat nadai ulih kebut agi. Dia iya lalu nguing numpu dada tudah Mira. Tang Mira mega mujur ga natuk kening gamang sebedau iya ke tepelanting ke belakang dah. Kena tumpu uhh tudah gamang nya tadi. Au nya gamang ke ngasai ke utai dipeda iya nyau bepetik ku kita. Au ngujung ke nya tadi nyuasai ke deka luput. Baru udah deka angkat ga tudah nira nya tadi da meninga peda Bungsu Kala enggau Bungsu Nyelipan pan udah datai napat ke iya dah. Nira nya tadi pan lalu nyintak ilang iya lalu nepis pantap Bungsu Nyelipan. Tang Bungsu Kala ngambi awak nya nguji nyerang Nira ari belakang. Tang Nira tu tadi mujur iya nyilat lalu mukut dada siku nya. Meda baka nya, Busu Nyelipan pen mansang baru deka mantap Nira nya baru. Tang meh Nira ulih nepis pantap Busu Nyelipan nya sekali da peninga. Au taja pia, Busu Nyelipan mujur nipas ke ujung mata pedang iya tang ena buah betis Nira tadi. Au pedih ati tudah Nira, dia iya lalu kechit. Ngendit dada Busu Nyelipan ngujung ke siku nya temeredup. terempas ba tanah. Tekala nya mega bala sedadu sida Ajan Bulan pan lalu mansang deka mantap Bunsu Nyelipan. Dia da Bunsu Nyelipan lalu musin ke tubuh iya alai ke iya nya tadi lalu mungga betis bala sedadu nya tadi dah. Peda kena betis sida nyu abis pumpung magang dipantap tudah Bunsu Nyelipan. Au udah nya baru deka angkat tudah Bunsu Nyelipan nya tadi. Dia enda memukai iya bisi ngasai ke utai ke ngesuh angat datai ari belakang iya. Malik dia nya tadi ke belakang dia iya meda Ajan Bulan udah datai nyerang iya. Peda kenu tubuh Ajan Bulan nyu beapi-api lebuh ke datai dia. Pemarai aku meh laban iya tu lagi, ku Bunsu Nyelipan jaku lalu nyurut kediri. Dia iya lalu nikau ke pedang iya nuju Ajan Bulan. Tang meh Ajan Bulan lalu entepa ke jari iya nepis pedang Bunsu Nyelipan nya. Lagi sepi asai ti, ku Ajan Bulan bejaku. Tekala nya mega Ajan Bulan lalu mantai ke bungai pencha iya ke dikumbai pencha Bungai Tapak Raja. Au nyadi sereta nya mega pala Bungsu Nyelipan pan lalu ditampar iya tekala nya. Peda ujung meletup ninga pala siku nya ke ditampar Ajan Bulan. Tau tepamur meh pala tudah Bungsu Nyelipan ngujung ke iya parai lesi nengali malam maya nya. Tubuh Bungsu Nyelipan pan lalu tetalang terebai ngulu bala sedadu ke benung belaban dia. Nya meh tudah Bunsu Kala ke meda menyadi iya Bunsu Nyelipan udah parai dibunuh Ajan Bulan ada baban napat ke bangkai siku nya. Meda baka nya Kandau seduai Pantak ke baru udah ngenatai kediri dia lalu baban ngerapat tudah Ajan Bulan. Ukai sengapa orang meh bala manuk sabung Raja Belang Punggung tu. Ti pajak ke baka tu. Lengis bala aku dibunuh sida tu legi, ku Ajan Bulan bejaku dalam ati. Kita ke bukai nya nyurut kediri dulu ngagai tuchung bukit kin diatu, ku Ajan Bulan ngerah bala sedu iya. Au meda baka nya dia pantak seduai kandau tu tadi adeh chamang mansang napatka Ajan Bulan. Dia da Ajan Bulan pen mantai ke baru pencha Bungai Tapa Raja iya dikena ngelaban wiku nya. Nyadi angkat deh baki ke udah ngering diri dia iya lalu besatup enggau Naning seduai Bunsur Nyuan. Enda jauh ari nya Bunsu Landak seduai Bunsu Kala mega menung iya ga besaup ke nira siku aja. Bala sedadu ke bisi semak dia sama nela nya tadi peninga nyengenung meda penegal enggau penyikar sida nya ke bebunuh ngelaban pangan diri. Maya nya kenu. Dia Bunsu Lang Burik tu udah mujur iya peninga ngenatai kediri ba tuchung Bukit Kebung. Iya nya tadi au lalu merejuk enggau panyung-panyung ngerengkah kediri ba mua bala sedadu Ajan Bulan ke bejaga ba jalai penatai nya dia. Bunsu Lang Burik nyau ngila diri bebunuh ke bala sedadu ke bisi nguji deka ngelaban iya. Nyadi sekeda bala sedadu ke takut ngapir tudah abis separ nempalung kediri dah lari. Tang lebuh ke Bunsu Lang Burik datai ba mua jalai penama ngagai Lubang Batu. Bunsu Lang Burik nya tadi bisi meda tekang batu dingkah bala ajan ba mua jalai penama nya tadi dah ke ngagai Lubang Batu siti. Alai sida iya nya ngelalaika genuk temaga tiga. Nyadi Bunsu Ulang Burik lalu nikauka sangkuh iya nguji deka mechahka tekang batu nya. Tang meh lalu enda ulih peninga. Apu akan, nya bala munsuh udah datai, ku Pangkas madah ngagai Langkau. Alah enda, ngenanka menalan meh tua tu akan, anang surut ngapa, ku Langkau nimbar. Nyadi langkau meh nya nengkadah ke atas malik ke langit. Bulan agi kembung. Panchar bulan manchar ngagai genuk tiga iti nya. Enda lama da bulan empa rau. Mudah bulan kembung mantai kediri baru. Nya baru pengawa tu tembu diadu ke. Ku langkau bejaku dalam ati. Au nyadi maya nya bala sedadu siku pan nadai berani ngerapat Bungsu Lang Burik ke benung nedat tekang batu ke ngempang jalai iya maya nya. Sida ke semak dia ambis nerejang Bungsu Lang Burik ngena sangkuh iya. Au dia tekala nya mega nira seduai Janang lalu ngenatai kediri nguji deka napat ke Bungsu Lang Burik. Tang Bungsu Lang Burik lalu nguing ke tubuh iya sereta nyipat sangkuh iya ngagai seduai dua nya. Ang sepi utai ke nyau semiup nipas mua seduai, Janang seduai nira pen lalu baban nyurut kediri empu. Amat pama iya tu siku, ku Janang jaku dalam ati. Au nya ke pemuas tadi dah meda batu nya lalu enda ulih ka dipechah ke iya. Dia deh Bunsu Lang Burik lalu ngentak ke genteran sangkuh iya ngagai tanah. Udah nya iya mantai ke penchak iya baru. Dia da Bunsu Lang Burik tu tadi lalu nempap ke tapak jari iya ngagai tanah sepi tanah nyau asai ke digusak. Ari tapak jari Bunsu Lang Burik nya tadi da peninga ke ditempap iya ngagai tanah. Peda kenu ku ada pansut tekang api nyadi ke bulih mesai pala orang besai tuai. Udah nya tadi Bunsu Lang Burik nya lalu nguing ke tubuh iya. Au dia iya lalu mandam ke tekang api nya ngagai tekang batu besai ke nyempal mua lubang batu nya deh. Digau kenu. Ada merentuk munyi batu nya pambar gasak ke munsu Lang Burik nya tadi. Ninga munyi utai ke nyau nginggar nya deh. Dia dah jantu deh peninga pen baban nguing ke mua iya. Pintu batu udah pecah. Pia ku panyung bala sedadu. Au meda baka nya dia da jam bulan enggau bala manuk sabung iya pen sama bela malik. Udah nya tadi ada baban kenu ajang bulan tu nguing lawa ngagai mua penama lubang pintu ne. Tudah Bungsu Lang Murik ke baru deka nama kediri lalu disambut Pangkas enggau Raja Sumpit iya peda kenu ku Raja Sumpit Pangkas. Nyau baka leka ujan beketepak lebuh nuju Bunsu Lang Burik maya nya. Au enda chechamang dia, Bunsu Lang Burik pen lalu merejuk nama kediri. Nadai dikenangi ke iya au laja sumpit ke terengkah ngena tubuh iya. Anang ke telih peninga. Rusi penda kulit isi Bunsu Lang Burik. Meda baka nya, dia da pangkas seduai langkau sereta mansang napatka Bunsu Lang Murik nya tadi. Seduai sama bela ngayun ke ilang diri empu nguji deka mantap siku nya. Tang Bunsu Lang Murik pen lalu ngayun ke sangkuh iya nepis pantap seduai iku nya. Dinga da berenaik munyi utai naka iya mansik amat tama pending lebuh senyata sida tiga nya ke besatu. Maya nya da peninga, dia da pangkas tu tadi nyumpit ke laja siti iya baru ngiching leka mata Bunsu Lang Burik. Tang meh Bunsu Lang Burik maya nya mujur ka mejamka leka mata iya. Ngujung ke laja sumpit nya enda ngena leka mata tang semina ngena kulit mata iya aja. Sepai diri ke dipesaup ke seduai nya, dia da Bunsu Lang Burik tu dah lalu ngering diri deka bebalas. Tang tekala nya mega dia da Jam Bulan pan lalu datai nyerang mansang napat ke iya dah. Nya alai Bunsu Lang Burik pan lalu nguing sereta iya nuat ke mata sangko iya nuju Ajan Bulan mega. Tang mujur ditangkap siku nya alai ke seduai iya nyau sama. Bepulas ke genteran sangkuh nya dah ngujung ke genteran genteran sangkuh Bunsu Lang Burik pen pecah tekalah nya. Benung Bunsu Lang Burik ke nengadang dia dah Bulan tu tadi terlalu nangkap berang iya udah nya lalu diayun ke nyan bulan tudah Bunsu Lang Burik nuju dinding batu. Udah ngayun ke siku nya tadi ke dinding batu dia da jam bulan tu mansang baru ngancak Bunsu Lang Burik nya tadi. Au da sintak ke nyabur lalu dilempai ke ngagai siku nya. Tang meh Bunsu Lang Burik tu pen baka nya ke mega peninga. Sintak iya ga pedang iya lalu dikedar ke nyambut pantap ajan bulan nya tadi. Peda seduai iya sama bela. Ketik kau ke belakang penyauh iya 5 depa ari pangan diri. Nyadi ba tusun ke tiga tu da peninga ensera tiga menyadi tu sekira ke diketu aku ba ditu dulu au. Taja pa aku nemu aku ngetu ba senentang memekam ke tu dah. Au deka ngemajak ke iya peninga. Agi jauh endar ga laban kitai deka ngenang mega bala manuk sabung ajan bulan enggau Bunsu Lang Burik nya ke besatup laban deka ngalah ke pangan diri ba Bukit Kebong nya ke dia. Au nya alai ba tusun ke empat nya ila kitai deka mending sekali ke mujur ke enda kini bala sida manuk. Sabung Raja Belang Punggung ke betuai ke Busu Lang Burik tu dah ulih talah ke bala sida Ajan Bulan. Au nyadi nya aja ari aku peninga mupuk dulu aku selamat beperindang terima kasih semua.